Namo? Ini tu bèk puru-puru ulama. Bohong ke? Aku menumpang lom untuk itu dah. Beuh, preh Banda Aceh kujak keunan, beuh. Ngon tok kujak cit kadang, ngon tok kujak untuk cit kadang. Na roh awak teungku-teungku kadang. Kon lapor bak polisi mantong, mesti lôn salah lapor. Bèk na peuyô ureueng inong lôn keunan. Hana tok peuyô meudah, hana peureulèe peuyô-peuyô ureueng inong. Kamoe kon nyang ngon reudak ngon ureueng inong. Hana peureulèe jak bak inong kah, peureulèe jak bak kah. Pakon kah hana kinoe. Nyang ka preh mantong Banda Aceh kah? Beuh. Ah, ka preh mantong Banda Aceh, ka jeuet meurumpok lé inoe, wéh moto inoe. Preh sinan mantong. Jadi bèk lé that peue peugah haba. Lé ka fitnah, lé ka fitnah ulama, beujeulaih ka peugah haba. Ya peugah ayah pajoh péng 20 miliar. Pak ka bukti kah, eh? Ka tanggung jaweueb, ka tanggung jaweueb. Imran, keu awak beuna, awak Aceh Rayeuk beuna noe, Imran. Ka tanggung jaweueb. Keu awak dum kuli nyoe, kuli baca. Ka tanggung jaweueb. 20 miliar ija kapan hôi mé nyan? Aci, kali klarifikasi sigoe teuk, pat nyang ka kheun 20 miliar ija kapan hôi mé. Bèk na video, Pak. Bèk. Hai. Na video, Pak, bèk lé that peugah haba. Kah meunan gam bèk gara-gara kah ancôm taki manah meunan. Nyoe peugah bak kah, keu awak PA meunan noe. Kong geureutak, oh, kap, man kapreh bandum dom. Hai, Meuran. Mungken kok geureutak kah u rumoh ku kujak nyoe hom. Nyoe ku geureutak kah hana kujak u rumoh keu Meuran. Ku geureutak kah, hai Meuran. Meunyoe ku geureutak kah hana kujak u rumoh keu keunoe. Bak apé sagai ku ôk. Nyoe u rumoh ku kujak nyoe hom. Meunyoe peureulèe bèk meuganggu, ka lakèe meu'ah. Meunyoe peureulèe kah bèk meuganggu, ka lakèe meu'ah. Bèk ulok-ulok. Ka lakèe meu'ah, ka peugah klarifikasi, ka fitnah ayah kah. Lé ka peubuet salah tan utak kah, lé ka peubuet salah tan ka lakèe meu'ah lom, haram jadah kah. Hai. Kapreh, kapreh mantong. Bèk lé that peugah haba Meuran. Hai. Peue masalah jih? Lôn kujak u rumoh kah ka lheueh kupeugah bak kah baroe. Keupeue ka blok lôn? Keupeue ka blok lôn baroe kupeugah kujak u rumoh kah?